Governu aprova projetu dekretu-lei ba estabelesimentu programa revitalizasaun komunitária. Sesta-feira ne'e, Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru aprova projetu dekretu-lei ba estabelesimentu programa revitalizasaun komunitária, ne'ebé aprezenta husi Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Sanami Sabino. Programa ne'e ho objetivu atu promove dezenvolvimentu ekonómiku sosiál komunidade rurál sira-nian. Sei fó apoiu mós ba atividade produtiva sira iha setór agrikultura, peskas, pekuária, floresta no ortikultura, infraestrutura no ekipamentu ba interese koletivu, aliñadu ho prinsípiu sira sustentabilidade nian, inkluzaun sosiál no partisipasaun komunitária. Programa ne'e mós prevee konsesaun subsídiu sira ba projetu komunitáriu sira, hodi hametin kapasidade lokál sira no promove reziliénsia komunidade sira-nian iha territóriu nasionál tomak. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.